Asante sana. Inche naborie oboseneta bwa Kisii County, chikauti ake igo, kanga inche nomoseneta. Lakini bono iga, mimi ni mtetezi wa wanyonge buna omong'ina naye gwateba na mimi ni mtese mtetezi wa wanyonge. Bono omogabana oito Simba Arati nigo omobegete chimbero sana. Nigo ngomotebia ndugu erasima okore amagenderero gwatebetie abanto. Onye gwatebete naye etaya, bas etotagete korora oborabu Kisii County. Bono nigo omobegete chimbero, nigo omorigereretie, kiagera chibesa nchire chisirete Kisii County igaa totamanyeti ase chire. Ngomoborie chibesa chi'omwananchi, chi'abang'ina, chi'abana b'esukuru, chi'echi chire ng'ai okoira momura? Eh, gose iga abwo abwo Kisii County abanto ba ki more bana Kisii County rogoro igaa? Gose nobo abanto ba aba chinsa chinyinge nomorero bora, tari bo? Naende ngwonchoka iga yagocha Nyamira. Inche egento nkobataikeria naki abanainchi mwaborie chibesa chiaino ng'aki chigotumeka.